Республикадағы олғаннарның национальнай искусство школазында пӱӱнгі кӱнде 200 олған позының чайаачы узын тилітче. Оларнаң тоғынарға пӱӱлгі ӱгредіг чылында пеер наа тиріглер пирілгеннер. Хакас тиріглерінің клазына ӱс ых сыйлалған. Анаң паза хобырахнаң ойнирға ӱгренҷілерні кӧніктірче Аржан Туденев. Піске школаға Министерство культуры ӱс ых сыйлап пиргеннер. Анзы піске ӧрініс полча. А пісте пір ле ых полған, читпинчең полған. Ам чахсы. Ыхтаң ойнирға сидік, сидік, я, прай хакас инструменттернің иң сидік ол ых полча, вот. «Благодарение» чахсы киректер чыындызы хакас кӧглерін тилідер пӧгіннең искусство школазына ыхтар сыйлаан. Оларны чон узы Сергей Чирков иткен. Амды мында ыхтың кӧлбек, иптіг ӱні ырах чайылча. Национальнай искусство школазының теория клазына наа пианино сыйлалған. Анзы «Культура» национальнай проекттің региондағы «Культурная среда» программазынҷа пирілген. Мындағ сыйыхты хаҷанох сағаан полғаннар. Халғанҷызын тиріглер 2015 чылда ла наҷылалғаннар. Ол туста пианино кластарына ла наа тиріг сыйлалған. Теорияны тізең электроннай фортепианолығох халған. Амды ӧсчеткен тӧлнің чайаачызын тилідерге чахсы оңдайлар тӧстел парды. Ол уроктарны апарча Анастасия Игоревна паза Лариса Михайловна. Олар ӱгретчелер палаларны пастағызын хайдағ нота, ноо мындағ нота, и олар ол инструменттерні, и палаларға кирек уғаа, чоохтирға, чахсы инструмент. Олар аны исчелер, хайдағ ноталар, анаң ары палаларны ол исчеткен хоостыра исчелер ол музыканы, звуктарды, ноталарды, анаң ары уғаа чахсы, андағ улуғ сыйыхха. «Культурная среда» программа хоостыра республикада наа кӧг тиріглері хоза ӱгредіг пирчеткен 11 учреждение сыйлалған.